Fai ke tau toe fakapasipasi ke ngali mo tau tokolahi. Haleluia. Ko e lau ai pē ko e tāpuaki kiate au ke tau fevahevaheʻaki pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakamālō he ngaahi hiva tāpuaki fai heʻetau fānau. Meʻa lelei ko hono akoʻi kinautolu ke nau tupu hake he fakaʻofoʻofa pea mo e lelei ʻo e ngāue pea maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamālō, fakaʻapaʻapa ki he tokotaha kotoa pē. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou ʻoatu e ʻofa lahi ki he tokotaha kotoa pē ʻoku tau kaungā kau fakataha he efiafi ni. Pau ena folofola, vakai ki he Kalētia vahe 2 veesi pē 1. If you have a Bible with you, turn with me to Galatians chapter 2, verse 18. Kalētia vahe 2 veesi hono 18, veesi pē 1. Kalētia vahe 2 veesi 18, ʻoku tuku atu pē taimi ke ke kumi, ko hono ʻuhinga ʻoku palopalema lahi ʻoku ou ʻiloʻi ʻAmelika ni, ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku tuʻu ʻi fē tohi ʻa meʻa, mo tohi ʻa meʻa. Pea ko e ʻuhinga ʻoku fakatonga e tala e uike ni mo tuku atu pē taimi, ko e ʻuhinga ke ke kumi ʻa e folofola. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou tuku atu ai. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻe live-in ʻoku ke ʻilo pē ko e feituʻu ʻoku ʻi ai e peesi ʻa e finemotuʻa, ke ʻilo feituʻu ʻoku ʻi ai ʻene ui pū, ʻoku ke ʻilo kātoa ko e meʻa he ʻapi ʻo e fineʻeiki ʻoku ke ngāue ai. Ka ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe pe ʻoku tuʻu ʻa Hapakuki, pe ʻoku tuʻu ʻa Maika ʻi fē ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ke fakatonga ai, ʻoku ou tuku maʻu atu pē taimi ke ke kumi pe ʻoku tuʻu ʻa Kalētia ʻi fē. Kata pē ni mo pē ko e moʻoni atu. Kalētia vahe 2 veesi 18. Moutolu ʻikai poto lea faka-Tonga, Galatians chapter 2, verse 18. Moutolu ʻikai ke poto lea faka-Tonga, ʻoatu e lea faka-Niua. Fakaʻamu te tau lau kātoa ia. Tau lau mai e veesi 18, veesi pē taha. ʻIkai ke fakaʻamu ke u malanga lōloa. Tau lau kotoa mai. Ua, tolu. Fakalea mālie e veesi. Kapau ʻoku ou toe langaʻi ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku ʻosi fakaʻauha ia ʻe au, ngaahi meʻa naʻa ku ʻosi liʻaki ia ʻe au, ngaahi meʻa naʻa ku ʻosi sītuʻa au mei ai, ka faifai ange ʻoku ou toe hanga ʻo langaʻi mai, faifai ange ʻoku ou toe hanga ʻo ʻomai ia, ʻoku ne ngaohi ʻe ia au ke u hoko ko e hā? Angahala. Fakalea mālie e veesi. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fili ai e veesi ko eni, ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē ʻoku lolotonga ʻaneafi naʻe tuku hifo ʻa Kalaisi mei he kolosi he houa efiafi. Pea ʻosi ko ia pea ʻave leva ki fonualoto, tanu ʻa Sīsū. Pea ʻoku kei tanu ʻa Sīsū ʻi fonualoto. ʻOku teʻeki ai ke hā? Ke toe tuʻu ia. Kalētia 3:13, naʻe ʻalu ʻa Kalaisi ki he kolosi mo ʻetau ngaahi malaʻia. Kapau tala atu ha taha kiate koe ko e fāmili fakamalaʻia ʻo tautolu, fāmili fakamalaʻia ʻo koe, kuo ke ʻosi tali ʻa Sīsū, ʻosi ʻalu ʻa Sīsū mo e malaʻia ki he kolosi. Pea kapau naʻe ʻalu mo ia ki he kolosi, pea kapau naʻe ʻalu mo ʻetau angahala ki he kolosi, ʻalu mo ia ki he kolosi ʻo pekia, pea toe ʻalu pē ʻa Sīsū mo e malaʻia, pea mo e angahala ki fē? Fonualoto. Pea ko e fekau ia ʻoku ʻomi maʻa kitautolu he efiafi ni. Tau ʻilo kotoa pē ʻoku lolotonga hā? Lolotonga tanu ʻa Sīsū ʻi fonualoto he taimi ni. Pea ʻoku tala mai leva he veesi, kapau ʻoku ou toe hanga ʻo langaʻi mai e ngaahi meʻa naʻe ʻosi fakaʻauha, ʻa e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku ʻosi hanga ʻo liʻaki, tā ʻoku ou toe ngaohi ʻe au au ke u hoko ko e angahala. Te u lava au fakalea, fakalea tā. Kapau ʻoku ke toe hanga ʻo ʻomai e meʻa naʻa ke ʻosi tanu, ʻoku ke toe ngaohi pē koe ke ke hā? Angahala. Pea ke fifili pē fakakaukau he fakalea. Ka te u fakamatalaʻi ke toe mahino ange. ʻI heʻeku kaveinga, ʻoku pehē hono fakalea. Kapau ko tanu, ʻo tevaku. Haleluia. Tataʻi tama tafaʻaki ʻo talango ʻene kaveinga, kapau ko tanu, ʻoua toe vaku. Talaange pē ko au ʻoku tala atu ke ke talaange tō tafaʻaki. Kapau kuo ʻosi tanu, fakamolemole ʻoua toe vaku, he te ne ngaohi koe ke hoko ko e angahala. Ke ʻosi sio ha taha kuo mate ʻo ʻave ki faʻitoka. Someone died and we put it in the grave, and after few days, and then they will dig up again that dead person. Ko e sio ha taha kuo ʻosi mate pea ʻave ki fonualoto, pea ʻave pē mou toe atu moutolu ia, ke mou ʻaʻahi atu fonualoto kuo ʻosi vaku hake he fāmili ki ʻolunga. Ko e fanongo ke fakamatala hangehangē naʻa vaku pē ʻi ʻAmelika ni. Ko ʻeku kaveinga kapau ko e tanu ʻoua te vaku. Pea kapau ʻikai ke ke toe vaku e putu, ʻofa mai. Ko e ʻuhinga ʻoku talamai ʻe Paula he efiafi ko eni ke ʻilo siasi Kalētia, kiʻi siasi fakakakano. Ko e siasi fakakakano ʻa Kalētia. Ka ʻoku ʻikai ko ha kakai fakakakano ʻa tautolu ia. ʻĒmeni? Tala e tama tafaʻaki ʻe tala, ko tautolu ko e fuʻu kakai fakalaumālie. Tauange ke moʻoni. Pea ʻoku ʻi ai e kau lotu tokolahi ʻoku nau palopalema he lotu koeʻuhi ko e hā? Ko hono vaku mai ʻa e meʻa naʻe ʻosi tanu. Malanga vave ʻaupito e poini ʻuluaki. ʻOua toe vaku ho kuohili. Haleluia. Tala e tama tafaʻaki ʻe tala. Ko e poini ʻuluaki, ʻoua toe vaku hota kuohili. Talaange pē ko ē ko au ʻoku tala atu. Tala ko ʻene poini ʻuluaki, ʻoua toe vaku hota kuohili. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. He ʻoku ʻi ai e motuʻa ia. ʻOku langa hono ʻulu he vaku ia he finemotuʻa. Sio ki ʻEfesō vahe 4 veesi 22. Ephesians chapter 4 verse 22. You were taught with regard to your former way of life to put off your old self, which is being corrupted by its deceitful desire. Ke tau hā? Ke tau siʻaki ʻa e ʻulungaanga motuʻa. Ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki e tangata motuʻa. ʻOua toe vaku e tangata motuʻa. Kāinga. Lolotonga tanu ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai fiemaʻu ke toe vaku. Sio ki he fakamatala ʻa e folofola. Kapau te ke sio he veesi 25, verse 25 in Ephesians chapter 4. Verse 25, ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula e fakalea ko eni, mou liʻaki ʻa e loi, kapau naʻe ʻosi tanu e loi, ʻoua toe vaku e loi. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ia, ko e pehē finemotuʻa ia, ko e motuʻa ko eni ke lohiakiʻi pē. Ko eni ʻoku talamai ke ʻoua toe vaku e hā, talamai ʻe Paula, ʻe ʻEfesō, ʻoua toe vaku e loi. ʻIo. He kapau tamai mo e faʻē ko e ongo mātuʻa loi mo ia, te mo fanauʻi e fanga kiʻi fānau hā? Loi. Lois. Pea kapau ko moua e ongo mātuʻa, ko e ongo mātuʻa kapekape, te mo fanauʻi e fanga kiʻi fānau kapekapesi. Pea kapau ʻoku mo kākā, te mo fakatupu e hako hā? Kākāsi. Yes. Mālie. Naʻe motuʻa Tonga. Ko e motuʻa Vavaʻu eni naʻe foki ange mei ʻAositelēlia. Motuʻa Vavaʻu naʻe mei ʻAositelēlia. Pea langa motuʻa talanoa talamai ʻa e kau tama. Siʻi talu ʻeku lama ke maʻu haku fuʻu kasa. Pea u ʻalu eni ki ʻAositelēlia maʻu ʻeku fuʻu kasa. Fuʻu kasa maka ono, ʻa e fuʻu kasa ʻoku ngāueʻaki ʻe he kau polisi tai. Pea pehē mai motuʻa, fuʻu kasa ʻoku lōloa pehē. Kau tau pē hono mali ai. Pea pehē ange ki hono mali, ʻeke ange pē hoa ai. Pea te hoa ia. Tangataʻeiki, ʻofa mai ā tuku ā e loi. Naʻa faifai kuo lōloa e hoʻo kasa he tau toki. ʻOku ʻi ai e ongo mātuʻa ai ko ʻene loi pē motuʻa. ʻEke ange finemotuʻa pē finemotuʻa. ʻIo, moʻoni, moʻoni pē tangataʻeiki ia, moʻoni pē. ʻOfa mai ā ka ʻoku loi e motuʻa pea ke fakapotopoto ā koe. ʻAi niʻihi ia loi pē motuʻa, loi pē finemotuʻa ai. Pea ko e motuʻa ia ʻoku toutou fakamoʻoni, ʻeke ange pē, ʻeke ange finemotuʻa. Kae toutou fakaʻēmeni e finemotuʻa. Sai au he lea finemotuʻa. Ko eni he ko hono ʻuhinga ko e motuʻa Vavaʻu naʻe langa mei ʻAositelēlia. Mali ʻaki Niua, pea talaange finemotuʻa Niua. Fakafuofua hoʻo kasa naʻe lōloa he tau toki. ʻOku ou fiefia ʻoku talaange siʻi mālō muʻa hoʻo mali ki Niua ke fakapotoʻi hoʻo loi motuʻa Vavaʻu. Talaange finemotuʻa Niua, sio mai tangataʻeiki Vavaʻu, ʻofa mai ā, fakanounou hifo hoʻo kasa naʻe lōloa he tau toki. Fēfē ke tau kiʻi foaki pasipasi ki he ʻEiki. kuohili, pea mo e meʻa naʻa ke ʻi ai ho moʻui motuʻa, ʻofa mai ʻo toe vaku mai. ʻIo. ʻO toe vaku. Mai ko ano ala. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ia. Haleluia. Veesi 26, tau hoko tautolu ia. Veesi 26. Talaange ʻe Paula, ʻofa mai ā, tuku ā ʻita. ʻIo. ʻOku ʻi ai e niʻihi, ko e malimali, foʻi angalelei, ʻo hanga mai tāpuaki, ko e sītuʻa tāpuaki. Ka ʻoua pē naʻa ke ʻita, mau ilifia ia koe. Talaange ʻe Paula, ʻofa mai ā, ʻEfesō. ʻOfa mai, kapau kuo tanu e loi, tanu mo e ʻita, tuku ā ʻita. ʻIo. He ʻoku ʻi ai e niʻihi, ko e ʻita. ʻOku ʻita ia, faʻo ia ʻe ia ʻene ʻita he microwave. Pea mafanafana pē. Pea ke hata ʻi meʻa momoko ʻene ʻita ʻana. Veesi 28, ʻasi ai, talaange ʻe Paula, ʻofa mai ā, ʻoua te kaihaʻa. Moʻoni. ʻIkai ke u tokanga au ki he kaihaʻa, ko e ngaahi kaihaʻa kehe, ʻoku ʻi ai e kiʻi kaihaʻa ʻoku ou tokanga au ki ai. ʻOku ʻi ai e kaihaʻa fai ʻe he finemātuʻa. Lahi foki ʻave meʻa hono fāmili. Pea ʻoku kaihaʻa leva mei heʻena meʻa ko ē mo e motuʻa, fakafufuʻi ʻo ʻave ki hono fāmili. Ko e kaihaʻa ia. Talaange ko hano ko e tangata, tangataʻeiki. Kiʻi meʻa ko ē ʻoku kole mai ʻe hoʻo mātuʻa ke ʻave ki ai. Haleluia. Ko e kaihaʻa pē ko ē mei he motuʻa. Taimi ni kuo mohe motuʻa ia. Pea ʻi ai mo e motuʻa faʻa mohe. Toʻo pē ko e pēsi he kato ka fai pē. Mou ʻilo e palopalema e tēvolo, ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻa e tēvolo ʻoku fai, ko hono taʻaki hotau kuohili. Ko ia. Fakaʻali māmani. ʻAlu ange tangata faifekau, faifekau Nuʻusila ena. Ka ko e tama Vavaʻu e faifekau. Tama Vavaʻu. Pea te u lava pē ke tala atu hono hingoa, te u lava tala atu e kolo naʻe haʻu mei ai, pea te u lava tala atu e siasi Nuʻusila ʻoku faifekau ai. Kapau ke pehē, ko e foʻi talanoa faʻa. ʻAlu ange faifekau ʻo malanga hoku siasi. ʻO Makeleka. Talamai ʻe he faifekau ko eni, mou ʻilo Nuʻusila, ʻoku kalasi ʻe fā e tēvolo ʻi Nuʻusila. Talamai kalasi ʻe fā. Pea ko e tala ʻoku haʻu mo nofo sio ange pe maʻu kalasi tēvolo ko ia heni. Talamai ia, ko e taimi ko ē ʻoku kei siʻi ai e tēvolo, pe kei iiki, kei kiti ko ē tēvolo, ʻoku ui pē ʻi Nuʻusila ko e tēvolo. Pea talamai ko e taimi ko ē ʻoku kei tahataha hake ai e tēvolo, pea ui leva ʻi Nuʻusila ko e tēvali. Pea talamai ko ʻene ʻalu ko ē toe kiʻi matuʻotuʻa ange ko ē e tēvolo ʻi Nuʻusila, pea ui leva ʻi Nuʻusila ko e tēmeniō. Pea talamai ko ʻene taimi ko ē ʻoku nifo ai, pea matuʻotuʻa ko ē e fanga tēvolo ʻi Nuʻusila, pea mau ui leva ʻe mautolu ʻi Nuʻusila ko e semenitute. ʻOku ou fiu ai fifili pe ʻoku anga fēfē ʻa Nuʻusila fakakalakalasi ʻenau fanga tēvolo. Ke ʻilo meʻa tēvolo ʻoku fai ko hono hā, ko hono taʻaki atu ho kuohili kia koe. Mahalo pē, mahalo sio ko e meʻa ʻa e tēvolo ʻoku fai, ʻoku toutou pehē mai pē tēvolo ia. He ko Tino heʻikai pē toe sai ia. Sio ko e meʻa ʻa e tēvolo ʻoku fai, Tino, te ke sai pē koe. ʻOua te tau tui ki he hā, ki he lau ʻa e tēvolo talamai, ko Tino heʻikai toe sai, ko Tino ʻe sai. ʻĒmeni. Haleluia. Ko Tino ʻe sai. ʻĒmeni. Ka ʻoku kei fai pē keli mo e tau fetukuki ai. Kapau pē ʻoku ʻikai ke moʻui e fuʻu ʻakau he vai momoko. Toe ʻi ai ha vai māmāfana ke hū e vakai ʻa e fuʻu ʻakau. Ko e kākala ia ʻoku fai ʻe he tēvolo he ʻaho ni. Kapau te ke toʻo hingoa Tino, ʻai ange ho hingoa ai. Ke ʻilo meʻa ʻa e tēvolo ʻoku fai, ko hono feingaʻi ke taʻaki ho kuohili ko koe, ʻikai te ke toe sai. Naʻa ke pehē koe, pea te ke pehē ai pē koe, pea heʻikai pē te ke toe sai. Fanongo mai. Ke ʻilo ʻuhinga naʻe ʻalu ʻa Sīsū ki fonualoto. Ke hā, ke ʻalu ia mo e kovi kotoa pē naʻa tau fai. Tanu, ʻoua toe vaku. Moʻoni. ʻĒmeni. Pea neongo ʻoku tau kata, ka ʻoku ou tui ko e kākā lahi taha ia ʻa e tēvolo ʻoku fai ʻe he Kalisitiane he ʻaho ni. ʻIo. Ko e ʻaho ko koe naʻa ke pehē, ʻe fakahela ko e lotu, ko hano fuoloa. Fakahela ena ia, te ke pehē hake pē, mahalo ko e toʻo pē ho lakanga. Fanongo mai, kāingalotu. Naʻa ku malanga hoku kāingalotu, naʻa ku ngāueʻaki e lea ko eni. Kāinga Homakelikao, ko e kuonga eni ke tau lea ʻaki e tāpuaki. ʻIo. Speak the blessing. Yes. Life. ʻOua talanoa ʻaki e tuku hifo. ʻOua talanoa e taikuna. Talanoa ʻaki e langa hake. Amen. Amen. Ko e ʻuhinga ʻoku tala mai ʻe Sēmisi, ʻoku impossible ke haʻu e vai melie mo e vai konā he matavai. Matavai pē taha. Ka ko tautolu ia lotu. Haʻu. ʻEiki, ko u maʻu kiate koe. Mo siʻi finemotuʻa. Confuse au ia, confuse e ʻOtua ia. ʻE faʻahinga lotu ʻoku ke fai. Pea ʻi he Kolosione vahe 4, tala mai e folofola ē, ʻe anga fēfē ke ke lea ki he ʻEiki ʻoku ke ʻofa ki ai, ka ke fehiʻa ki he tama tafaʻaki. Moʻoni. Ka ke fehiʻa. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ko eni, ko e palopalema lahi taha ia ʻo e lotu, ko e feinga e tēvolo ke lami pē koe, ke tuku hifo pē koe. Moʻoni. Speak the blessing. ʻIo, hallelujah. Ko e pupuʻa puhi ko ē ʻi Tonga, ko ʻene puhi ko e hā? Tahi. Fanongo mai, ʻosi ʻalu ʻo savea e pupuʻa puhi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe ua ko ʻene puhi. Puhi e tahi, pea toe puhi hake mo e patapata. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku hā, puhi pehē pē. Lea mai ia ʻuhinga lelei, ka ko loto ia ʻoku ʻuhinga kehe ia. Ko ia? ʻO ia, he ko tautolu ko e Tonga, ko e Tonga au. Siʻi fakafetaʻi he ʻEiki, fuoloa hoʻo pulisi tuʻa, he kuo ʻoli. He kuo ʻoli ni liʻaki lotu. Tata e tama tafaʻaki talaange, ʻoua toe vaku e kuohili. Amen. ʻOku ʻi ai e motuʻa tangata ia ʻoku siʻi feinga ke fakamātoato he lotu ka pehē pē finemotuʻa, sio. Ko e siosio kehe loi ena, ko e kākā. Fie vale loi, he ʻikai teitei sai ia. Ko e motuʻa na ia, ko e pusi kai moa. He ko e pusi foki ia, hūfanga he fakatapu. Ko ʻene taʻe kai moa pē ena, ko e ʻikai tele maha moa. Ko e fuʻu pusi ia ʻoku lotu pē mo fakafetaʻi. Ko ʻene tele pē ha moa ko ā ia. Pea kuo toki tonu ʻene sio. ʻA e taimi ʻoku fai lotu, fai fakakuikui mo tūtū mo. Ko ʻene tūtū mo pē taha ʻoku ia ko tūtū mo kākā. Fai mo tūtū. Ko ʻene ʻasi pē moa kulo. Mo ʻikai ke fakapotopoto ko e meʻa. Kamata ke mangamanga e vahe. Ne mātuʻa, ʻofa mai talaange motuʻa, motuʻa ʻikai ke ke sio atu ka pusi kai moa, ko sio ka ko e tokotaha pē ke sai pē koe. ʻO kuohili au ʻikai ke ke fakakaukau au ia. Pea kapau toutou kai moa pē ia. Tata ia. ʻAi ʻene ipu tī pea ka ko humu atu. Pile ipu. Naʻe tonu ke talaange ki ai, ʻai, ʻai, ko e fuʻu moa, fuʻu moa pisia, fuʻu moa savelu, ka tuku au ʻoku ou hika. Ko e meʻa ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu finemātuʻa. Ka haʻu e motuʻa ʻo fiemaʻu ʻene ipu tī, ʻoange. He te ʻilo e taʻahine sekelitali, ko e fie inu tī pē motuʻa ē. Sevi ʻa e sekelitali he ngāue. Ka haʻu ki ʻapi, ʻikai te ke ʻoange ʻene ipu tī pea pehē, ē, ē. Feinga ke ʻai e tī. Pea ke ʻilo e taʻahine sekelitali he ngāue ko e hā, ko e haʻu he maau hono foʻi teunga, mo ʻene foʻi helu, mo ʻene foʻi hau. Ko koe, ko ā pē taʻe tafitafi koe. ʻAi mo ke kiʻi fakakaukau. Naʻa ke ʻuhinga e pule loi ai fuʻu pusi kai moa. Ko hoʻo taʻe teuteu. ʻE malanga ʻoku ʻa ne uhu. ʻOua ngata teuteu he teunga pē ki tuʻa. Amen. Ka ko hono toe fakalea ʻe taha, sai ʻaupito pē hoʻo teuteu ʻau. Teuteu pē ko e teunga ki tuʻa ke fakaʻofoʻofa. Ka ʻoua naʻa ngalo e teuteu e tangata ʻi loto. Ka ʻoku ʻi ai e finemātuʻa, ʻoku nau toe fie taʻahine nautolu ia. Vai ma, siʻi feinga pē ke lotu, ka koeʻuhi ko e toutou ʻoatu e finemātuʻa, fakahela hoʻo lotu ʻau ko koe, ko koe ke nofo ʻi ho tafaʻaki. ʻE ko ha sela koe ke nofo. Lea ke polisi ʻa e. Faifai pea u pehē au ʻoku ke houa ua fā ho ʻā au. Ko e motuʻa ko ena ko e hui mo e faʻo, heʻikai te ke lava koe ʻo ʻiloʻi. Ko e meʻa ʻoku sai ai ho hā, teke mai ki he lotu. ʻIo. Ko Sīsū pē te ne fai honau fakaliliu. Mo te toe taʻake kuo hili, he langa hono ʻulu ʻona ai. Te fakakaukau ki te ʻalofa. Tangataʻeiki, kapau ʻe toutou fakamanatu atu e finemotuʻa. Wait a minute, palopalema e motuʻa ko e hā? ʻOku ʻikai ke taʻake e tēvolo kuo hili, ka kuo toe taʻake e finemotuʻa kuo hili e motuʻa. Kapau ʻe hanga e finemotuʻa ʻo toutou ʻoatu hoʻo kuo hili, talaange ki ai, sio mai. ʻOsi ʻalu ʻa Sīsū ki fonualoto mo hoku kuo hili. Haleluia! Tau foaki e pasipasi ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia ʻoua toe maʻu e meʻa kuo tanu, he kuo ʻalu ʻa Sīsū mo ia. Mahalo pē naʻa ko ha taimi siʻi moʻoni e finemotuʻa kuo pāhia. Ka ʻoku ou fakalotolahi atu he pō ni. Speak pē ko e blessing. Lea ʻaki e tāpuaki ki ai. Fēfē hoʻo kiʻi tamasiʻi ko ē ʻoku ʻikai ke fie fakaongoongo mai kiate koe. Talaange, ʻEiki, ʻoku ou ʻamanaki lelei. Lea e tāpuaki ki ai. ʻAlu hena he ko hono ʻuhinga eni, te u lotoʻi atu pē koe. Vai ni ʻi hia. Naʻa ku ʻalu atu ki Nuʻusila. Ko e kaungāmeʻa naʻe tīkoni he siasi ʻe taha. Talaange sekelitali ʻo te tā mai ʻoku ke lotu. ʻAlu atu ki Nuʻusila ki he siasi ʻe taha ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki tīkoni ai. Ko ʻeku ʻuluaki folau atu ki muʻa, ma kaungāmeʻa lelei mo e tangata ko eni. Pea toe ʻalu atu tuʻo ua au ia, ko e ʻalu atu au ia ʻoku ʻikai ke toe teunga suti mai ia lotu. Ko ʻeku ʻuluaki ʻalu atu suti pea teunga fakaʻofoʻofa, taimi kotoa pē pea manako maʻu pē ke nofo he sea muʻa. Toe ʻalu atu au ia, ʻalu atu au ia ʻoku lululu atu, tau mai sea mui. Pea ʻoku ʻikai ke toe teunga mai hangē ko hono ʻuluaki teunga. Lululu atu, houa. Meʻa ko ē. Pehē mai toko ua kiate au, faifekau. Talu pē hoʻo foʻi sītuʻa he taʻu kuo ʻosi, mo ʻeku liʻaki lotu, ʻoku ou toki fanongo pē au eni ʻoku ke haʻu ʻo haʻu lotu. Pea pehē mai, ko koe naʻe fai ki ai e falala, naʻa ke faʻa malanga, fanongo, tangata malanga tāpuaki koe. Talamai ʻe he tokoua ko eni kiate au, faifekau, ko ʻeku kiʻi taʻahine, ko e kiʻi taʻahine hiva mālie taha he mau siasi. Pea fai e hiva ia ʻoku ʻikai ke ongo mai foʻi maika ʻeku kiʻi taʻahine. Toki ʻilo au naʻe hanga ʻe he tama sound man ia ʻi mui ʻo tāmateʻi foʻi maika ʻeku kiʻi taʻahine. Faifekau, ʻo lele tangi. Faifekau, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke toe ʻalu lotu, kuo mate foʻi maika ʻeku kiʻi taʻahine. Talu ʻene vaku e foʻi vaku ko ia, ʻoku kei folahi pē he funga fonualoto. Talamai ko e meʻa naʻe ʻikai ke toe haʻu ʻo lotu ko ia, mate foʻi maika ʻene kiʻi taʻahine. Man. Kāingalotu. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai ko e matuʻotuʻa moʻoni ʻa e tēvolo ha ʻo Sēmeni Tutei. Aʻu, aʻu, ē? So ko e ʻuhinga ʻene ʻikai ke ʻalu ʻo lotu, ko e mate foʻi maika ʻene kiʻi taʻahine hiva, he ko ia ʻoku hiva mālie taha honau siasi. Pea ʻoku ʻikai toe hiva kiʻi taʻahine. Pea tangutu mai motuʻa. Kāingalotu Palo Alto, kāingalotu San Carlos. Ko e kiʻi taʻahine, ko e foʻi maika, ʻa e kiʻi fāmili. Fēfē koe? Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa naʻe fou ai hoʻo moʻui, ʻosi fakaleleiʻi ʻe Kalaisi, tanu. ʻIo. Tanu. Haleluia. Pea ʻoua ʻe toe hā, ʻoua ʻe toe vaku mai. He ʻoku ʻi ai e finemātuʻa ia, ʻoku ne ʻefi holo pē ia e fuʻu faile ʻa e motuʻa. Faile eni ʻa e motuʻa ʻoku ʻefi holo pē. Ko e foʻi kole fakamolemole eni ʻa e motuʻa he 2001, naʻa ne ʻosi tali ia, ʻoku fakamolemoleʻi koe motuʻa. ʻOsi. Kei ʻefi holo pē faile. Ko e 2013 eni ʻoku kei ʻefi holo pē faile ʻa e motuʻa 2001. Ko e ʻaho pē ʻe ʻita ai. Folahi. Hangē ko e computer, press pē enter, kae laine mai e fehālaaki ʻa e motuʻa. Ko ē naʻa ke pehē, naʻa ke pehē, pea ke pehē, heʻikai pē te ke toe sai, te ke pehē, te ke pehē, te ke pehē. Finemotuʻa, ko e fuʻu koto faile ia ʻaʻau mai fē. Ko e mālōʻia ʻo siʻi vaku e motuʻa. Ko e vaku e motuʻa ka ko hai te ne vaku koe. Ka ke vakuʻi koe ha finemotuʻa ʻe taha he kāingalotu, ko ke fakafisifisi. ʻOku ke ʻikai ke tihito e haʻo lotu. Ka hili ko ia ko e foʻi e motuʻa hoʻo vaku. Ko e ʻilo lea ʻa Sīsū, fai e meʻa ʻoku ke loto ke fai ki he taha kehe ʻo fai kia koe. ʻIo. Pea ʻoku ʻikai ke faʻa manatuʻi ʻe he kau lotu tokolahi, ʻoku mahuʻinga kiate koe mo au ke ʻuluaki sio hifo kia taua pea ke toki sio ki ha taha. Moʻoni. Pea ʻoku ou tui au ko e taha e ngaahi palopalema lahi. Saiʻia au he lea ko ē ʻa Paula ki he kakai Filipai vahe 3 veesi 7 mo e veesi 8. Saiʻia au he lea ko ē ʻa Paula, Filipai vahe 3 veesi 7 mo e veesi 8. Ka ko e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻaonga kiate au, naʻa ku lau ia ko e meʻa ke siʻaki koeʻuhi ko Kalaisi. ʻA koe ko ē, naʻa ke ʻosi tanu ho kuohili. ʻOfa mai ʻoua toe vaku ia koeʻuhi ko Kalaisi. Sio ki he hoko atu e veesi 10, ʻio, ʻa e veesi 8, ʻio ko e moʻoni. Pea ʻoku ou, fanongo ki he fakalea. Pea ʻoku ou lau ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ko e meʻa ke siʻaki koeʻuhi ko hono lelei lahi ʻo e ʻilo ʻo Kalaisi Sīsū ko hoku ʻEiki. Pea kuo u, lea pē ʻa Paula kia hai? Paula. Paula. Talamai ʻe Paula ia, ʻoku ou ʻilo e meʻa ʻoku ou fai, pea ʻoku ou siʻaki e ngaahi meʻa ko eni. Sio, ʻikai talanoa mai ʻa Paula kia koe, ʻikai talanoa mai ʻa Paula kia au, lea pē ʻa Paula kia hai? Kia Paula. Ko ʻetau lotu ke ke lava ʻilo koe ka ke toki lea ki ha taha. Amen. Amen. Pea ko eni ʻoku ʻomai ʻe he folofola ni. Pea kuo u kātaki ai hono siʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea ʻoku ou lau ia ko e kinohaʻa. Moʻoni. Veve. Hallelujah. ʻOi, ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻefi holo pē veve he lotu. Ko e foʻi talanoa veve ʻoku ke ʻefi holo. Ko e foʻi veve naʻa ke fanongo ki ai mei ha taha, felāveʻi mo ha taha, ʻoku ke, ko e meʻa ia ʻoku palopalema lahi taha he lotu, ko ʻetau ʻefi holo e veve. Ke ʻilo meʻa mahuʻinga taha ke ke ʻefi holo hoʻo kiʻi veesi lauloto. Amen. ʻEfi holo hoʻo kiʻi veesi folofola. Pea ko eni ʻoku ʻomai kiate kitautolu heni. Pea ʻoku ou lau ko e kinohaʻa kae kehe ke u maʻu ʻa Kalaisi. Finemotuʻa, fakamolemole tuku ā siʻono vaku e motuʻa. Motuʻa, tuku ā siʻono vaku e finemotuʻa. ʻOi, niʻihi ia ko e vaku ko e ʻoma atu. Ko e ngāue pē ʻosi ʻasi hake. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai ai e fakalotolahi kiate kitautolu heni. Sio ange ki he Kolose vahe 3, 5 ki he 10, ʻoku lisi mai ai ʻe Paula ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tanu. Saiʻia au he fakalea ʻa Paula, Kolose vahe 3, veesi ko ia hono 5 ki he veesi ko hono 10, ʻoku ou fakaʻamu ke ke kiʻi fanongo, te u lau vave pē. Neongo ko e veesi 5. Ko ia mou tāmateʻi hoʻomou ngaahi kupu ʻoku ʻi māmani, ko e feʻauaki, mo e ngāue ʻuli, mo e fakalielia, mo e holi kovi, mo e mānumanu, ʻa ia ko e tauhi tamapua. He koeʻuhi ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku hoko ai ʻa e houhau ʻa e ʻOtua. Sio, ko e ʻuhinga ʻoku ou kole ai ke tanu, he ko hoʻo vaku ʻe hoko ko e hā? Angahala. Pea talamai ʻe ia, ʻoku ne fakatupu e houhau ʻa e ʻOtua ki he fānau talangataʻa. Veesi 7, ʻa ia ʻoku mou ʻaʻeva ai foki ʻi muʻa. Sio ki he meʻa naʻa mou ʻi ai ʻi muʻa. Fiemaʻu ke hā? Tanu kātoa ia. ʻAi ke melemo kātoa e taʻataʻa ʻo Kalaisi. Pea kātaki ʻoua toe vaku mai. Pea sio ki he hoko atu e veesi. Pea ko eni, mou siʻaki ʻa eni kotoa pē foki, veesi 8 ia. ʻA e hā? ʻIta. Fanongo ange kau lau atu, pe ko fē meʻa ke fihia ai. Fanongo pē kau lau. ʻOua te ke sio koe ki ho motuʻa, ʻoua te ke sio ki he tokotaha tafaʻaki, ʻoua te ke sio ki he faifekau, sio pē kia koe. Fanongo ange kau lau atu ʻa e lisi ʻoku fiemaʻu ʻe Paula ke tanu. ʻIta. Ko e ongoʻi pē ʻoku ke kau ai, pea ʻoua te ke kaila ka ke pehē. Mo e loto lili. Mo e fakafasifasi. Mo e hā? Kapekape. Filthy communication. Talamai ʻe he tama kiate au. Tama faifekau eni naʻe malanga mai ko ē ʻi Nuʻusila, talamai kalasi tēvolo. Talamai kiate au naʻe ʻalu atu he ʻaho ʻe taha ki honau ʻapi. Talaange ʻene kau leka, Teti, naʻe haʻu pē ʻa Tupou heni ʻo kapekapeʻi mautolu. Pea talanoa ʻene malanga. Talamai ʻe he faifekau, ʻoku ou lama mai, ʻikai ke u ʻilo pe ko e taimi ni faifekau, pe ko e taimi kimuʻa. ʻOku ou lama pē ke u maʻu mai Tupou ki ʻapi. Ko e ʻalu ʻo haʻu, haʻu mai kapekape, Teti, naʻa haʻu ena Tupou, kapekape mautolu. Talamai ʻe he motuʻa malanga, ʻoku ou lama pe ko fē taimi te u maʻu ai ʻa Tupou. Talamai ʻa e siasi ʻohovale pē ko e ʻalu atu ʻa taha, ko Tupou eni ʻoku nofo mai homau loto fale. Ko e tangi Tupou, ha, ha, tau ki lalo ke, talamai ʻa e siasi, tau ʻa Tupou ka toki hanga kapekape māmālie pē ʻa Tupou. Talamai ia naʻa ne kapekape māmā, ka ngā mahino ʻene ʻuhinga, ka talamai ia toki hanga kapekape māmālie pē ʻa Tupou, ke ʻoua naʻa toe haʻu kapekape ʻeku fānau. Talamai ke hā, tanu kapekape. Mo e lea ʻuli mei homou ngutu. ʻOua naʻa mou felohiaki. He kuo mou siʻaki, siʻaki, ngaahi meʻa lea, siʻaki tangata motuʻa, ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tanu. Pea kuo mou ʻai ʻa e tangata foʻou, ʻa ia kuo fakatupu ʻi he ʻilo ʻo fakatatau ki hono tatau ʻo ia naʻa ne hā, fakatupu ia. So ka tau ʻai e tangata tatau hangē ko hai? Kalaisi. Kāinga lotu, ʻoku ou tui ʻe ʻaonga. Pea ko e taha ia ʻeku concern ʻi he malanga ʻo e pō ni. Ko ʻeku kole, ʻoua toe vaku e meʻa ʻoku tanu. Konga ʻuluaki. ʻIlo konga ua e malanga ʻo e pō ni, ko e fehuʻi pē ia ʻaku. Ko e fehuʻi pē ʻaku kia koe. Ko e fehuʻi pē ʻoku fakalea. Kapau heʻikai toe vaku e meʻa ʻoku tanu, ko e fehuʻi he poini fika ua pē ʻoku fakalea. Ka ko e hā leva e meʻa ʻoku toe ke tanu? Naʻe meʻa naʻe ʻosi hā? Tanu. Ka ko e fehuʻi atu, ʻoku ke ʻiloʻi ʻoku ʻi ai ha meʻa hoʻo moʻui ʻoku toe ke tanu? ʻOku te ke ʻio mai naʻe ʻilo he tau tafaʻaki. Fakakaukau pē kia koe. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku toe ke hā? Tanu. Mahalo pē naʻa ko e fesiosiofaki. Mahalo pē naʻa ko e moʻui fakangalingali. Mahalo pē ko e tāufehiʻa. Mahalo pē ko e siokita. Mahalo pē naʻa ko e hikisia. Pe ko e hā nai mahalo. Ko e laumālie taʻefieakoʻi. Pe ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai hoʻo moʻui. Ko e fakaʻamu he houa ko eni, fakakaukau ange kia koe. Fakafetaʻi naʻe meʻa naʻe ʻosi tanu, ʻoku ou kole he malanga ʻo e pō ni ʻoua toe vaku. Ka ko e fehuʻi fakaʻosi he poini fika ua. ʻOku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku toe ke tanu? Naʻa ko e meʻa ia ʻoku ke kei pehē nai he lotu ko e hā, ko e ʻikai tanu ke ʻosi. Ke lele tau moʻui fakalaumālie, loto pē koe ke tanu e meʻa ʻoku hā, ʻoku ke fehiʻa ai, ka ko e meʻa ko ē ʻoku ke tavi ki ai, heʻikai tanu ia. He ko e ʻaho pē ʻoku ke ʻita ai, ʻoku ke fai ʻe koe e meʻa ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou ʻomai ai e fehuʻi fakaʻosi, ʻoku fai ki ai e tokanga ʻo e houa ko eni. Fēfē ke lava ʻo ʻai ʻeku kole he malanga. Ke ke talaange ki he tokotaha tafaʻaki. Talaange pē muʻa he ko au kole atu. Talaange ki he tokotaha tafaʻaki. Tātāʻi pē hono uma fakalelei, pea ʻo sio mai, pea ke malimali, pea ke talaange leva ki ai. Ko e hā e meʻa ʻoku toe ke tanu? ʻAi pē ko au ʻoku tala atu. Tātāʻi ko e tanu, ko e hā e meʻa ʻoku toe ke tanu? Toe tātāʻi pē ʻo toe talaange ki ai. Te u tanu ke u moʻui. Fika ua, te u tanu ke u moʻui. Fika ua ia. Fika hono tolu, lea hono tolu, te ke talaange ki ai, tātāʻi ʻo talaange ki ai. ʻOua toe vaku he kuo ʻosi tanu. Fēfē ke tau foaki ha pasipasi ki he ʻEiki. Haleluia. Ko e meʻa mālie naʻe hoko. Ko e kaungāmeʻa, ko e kaungā uku. Ka sai pē ʻoku tātou hono hingoa ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe. Ko e kaungā uku hono hingoa ko ʻAsipeli. Mali ʻAsipeli ko Nala. Pea mau ō mai pē ʻo uku pea mau ō mai ʻo fakatau ʻemau ika, ʻoku ou sio mai pē ʻoku ʻi ai e kiʻi fefine ko hono hingoa ko Maʻata. ʻOku haʻu mai pē ʻo ʻave ika ʻia ʻAsipeli. Pea u sio, mole pē u haʻu. ʻOku ou nofo sioʻi pē, manatuʻi ko e niu au, sioʻi pē. Ko ʻeku sioʻi pē kuo ʻange ha silini ʻe Maʻata kia ʻAsipeli. Talu ʻeku sio he ʻave ika ʻa Maʻata, ʻoku teʻeki ai ʻo ʻange ha silini kia ʻAsipeli. Pea ko au naʻe kiʻi meʻalele, ʻoku ou ʻalu maʻu pē ʻo ʻave ʻa ʻAsipeli ki hona ʻapi. Pea mātuʻa he efiafi ko eni, pea u talaange au ia, Nala, ʻoku ʻi ai e kiʻi fefine ko Maʻata. ʻOku ʻalu ange maʻu pē ʻo ʻave ika ʻia ʻAsipeli. Pea ʻoku ʻikai ʻo ʻange ha silini ia. Pea u kata pē au pea u foki au. Tā ko ē, ko e taimi ko ē naʻe mali mai ʻAsipeli mo Nala, naʻe ʻeke ʻe Nala kia ʻAsipeli pe ko hai fua ho kaumeʻa. Pea fakalau ʻe ʻAsipeli hono kaumeʻa, kau ā maʻata. Kātaki siasi, naʻe ʻikai te u ʻilo ʻe au. Fai au he talanoa fakaoli mo e ʻaiʻai moʻoni. Tā ko ē kuo ʻosi ʻilo pē ʻe Nala ia hai, ʻa Maʻata. Talaange ʻoku tuʻo fiha eni Nala ʻene toutou haʻu ʻo ʻave ika ʻia ʻAsipeli mo ta ʻoange ha silini. Ko e meʻa ē ʻoku ui ko e kovi ko e vaku e kuohili. ʻOsi mali ʻa ʻAsipeli mo Nala, toe vakuʻi mai ʻa Maʻata ia. Siasi, situʻa au, ʻalu, pongipongi ʻe taha, ʻalu ʻa ʻAsipeli ki vaka, ke mau ō ki tahi. Tamai ia, faifekau, ange ko e faifekau, sio mai ki he, ʻoku foʻi kula. Hanganoa pē ʻa ʻAsipeli maʻu ʻe Nala mio, mio, mio. Talaange ʻe ʻAsipeli, Nala, mio pehē ke puli he vala ʻo ʻai hoku mata. ʻAlu mai sio mai ki hē. Mo e meʻa mālie, ʻosi e uike ʻe tolu. ʻOsi e uike ʻe tolu, talamai ʻe ʻAsipeli, faifekau, haʻu ā muʻa ke ta ō ʻo kole kia Nala ke mohe ʻi homau loki he ʻoku ou mohe loto fale. Uike ʻe tolu. Pea talaange mohe pē ai, ko e ʻatunga ia hā, ko e toe ʻomai ʻa Maʻata ki hā. Mohe, mohe ia, ke ke kiʻi kai hake nunuʻa hoʻo tufa ika taʻetotongi. Pea ko Peli ʻo tufa ika, mālō ha fuʻu tama hena ko tolo silini. Tatai tama tafaʻaki ʻe talaange takata pē mo ta fai ha meʻa. Siʻi moʻoni ʻa Nala. ʻĒmeni. Ka naʻa ko au ʻa Nala ko e tāngulu pē ʻa Peli, ʻai e tutuʻa he ʻulu. Mo e meʻa naʻe hoko. Naʻa ku toe siʻi ʻalu pē ʻo talaange, Nala, fakamolemole. Fakamolemole Nala, ʻofa mai ā, naʻa ku tuku hua fakaoli. Ka naʻa ku tuku hua fakaoli atu pē, naʻa moʻoni pē naʻa ku fakaoli, ka naʻa ku ʻai moʻoni. Ko e meʻa ko ē naʻa ku tala atu he malanga ʻanepō, tala ki he finemotuʻa meʻa pē ʻoku tonu ke tala.